pa. Ay, Ron. Oh my God, ma'am. 1 week. Yes. Kompleto na yung 11 sir. Kita na, yan di pa nabi sa ilahan company kay kanang kuan 7 ay 129 dos ka man. Say number ko sa Kami nang Yan mo na. By the way sir, dos sa bata one picture. One picture. Pero white mo na yan chinulat. Pwede rin. Sa may nakasanay, yan ang kulong mo. Foundation din. Sa Dawis? Sa Pilit di mo Dawis. maintenance. Foundation din sa Dawis kay August. Okay, sir. May dala kang trophy sir. So paside yung paasin ha. Ma'am. Ingatan yung trophy. Mahirap gumawa ng trophy. Hey, Ate Angie, hawidi. Si... Isa, Tagalog na mo, sir. Nahirapan pa po tuloy sa kalisod. Sige ma'am, ang pinging mga outfit ma'am ha. Ang mga outfit mo udong mall. Upat, sunod. Ay, kastip pa. Sige pa. Okay na. Layo na din check for dyan sa una. Pangga, the other side ka, pangga. Sa una kayo. Magkapun. Diyos ko. Okay. It's our time to shine. Okay, continue going, man. While walking, keep smiling. Perfect. Because God is watching. Show me your smile, even the others are not. Just the way you are. And smile with your humid. Oh, you mean. First, smile with your right. You look at attending First Communion. Proceed. Thank you, Kuya. Thank you. Ay, wait, Pawa, sir. We're having a final wave. Group picture. Group picture. One group picture. Here, the entrance. Guys, yun kay ganito, yun yung mong talent. Evidence that we survived. Sige, Alia, picture ka. Baka picture mo ni Well, ano. Ah. Ay, grabe ka init. Okay, perfect. O, dito pang gawas. Imagine pag ganyan dito. Ah, ikot. Where are we, Tisay? Tisay, where are we? Where are we? Oh, there's so many people. Hold, hold. Ah, nilakihan pala. Dati maliit lang yun eh. Ingat ya. Sakit. Anong pinagkaiba ng stalagmite sa stalagmite? Ah, later, search ko. Yung basta, yung isa natin sa baba. Butik. Okay ka pa. Ayun pala yun. Yun yung dalawang Ron? Solo yan. Asa na? Mahulog ah. Pa. Sige. Sige. May nagpipicture. Dito ka da, may dadaan. So, magsusolo pa sila.
Dito kayo gilid. Ah. Di man di pa kami hindi maligo kaya naman kay kuan. Nakay-guide. Ah. Finish na. You want another one? Dito mo lang. Hello. Sige, sige. Here na. Dito tayo. Dito. Ah, dito to. Picture na lang. Ari, ari man. Dito lang man. Dito na dahil. Dito. Dito na.